Sé que lo intentas, sé que miras videos de finanzas personales, que escuchas sobre la importancia de invertir, del interés compuesto y de abrir una cuenta ISA de inversiones. Por eso te levantas todos los días a las 4 de la mañana para ir a limpiar baños en edificios millonarios en el centro de Londres. Ahorras hasta el último penique, caminas bajo la lluvia para no pagar el autobús, llevas la misma comida en un tupper todos los días y mides hasta la última libra que sale de tu bolsillo y aún así no llegas. Escúchame bien, tu problema entonces no es de gastos, es de generación de ingresos. Pero déjame decirte que trabajando 14 horas al día doblándote la espalda, no lo vas a conseguir. Necesitas aprovecharte de tus propias habilidades, de las que ya traes en tu mochila, del conocimiento que llevas en tu cabeza. Por eso hoy te voy a enseñar 3 formas de generar esos ingresos extras que necesitas desesperadamente para poder empezar a invertir. Con tus propias habilidades, sin necesidad de hablar inglés y sin aguantar a un puto jefe que te explote. Y la tercera, te va a volar la cabeza. Pero antes de darte la llave de esta prisión mental, déjame aclararte algo. Yo no soy tu asesor financiero personal, solo soy un latino que ya se partió la cara contra el sistema y aquí te explico cómo dejé de perder plata. Lo que hagas con tu dinero es tu propia responsabilidad. Ahora sí, vamos con la primera forma. El gran error del inmigrante es creer que para hacer negocios en Londres tiene que venderle a los británicos. Mentira. Cuando una mujer latina busca hacerse las uñas o un hombre busca un corte de pelo, no van a la peluquería de la esquina donde les hablan en inglés y no les entienden ni una sola palabra. Buscan su gente, su música, la confianza y también un poco de chisme, la verdad. ¿Sabes cortar el pelo? ¿Sabes hacer manicura o pedicura? ¿Haces unos tamales o unas empanadas riquísimas que le vuelan la cabeza a cualquiera? Entonces, ¿por qué lo haces solo como un favor para 3 amigos el fin de semana? Deja de regalar tu talento. Hay gente trabajando en la construcción y en la limpieza que no tiene tiempo de cocinarse, que están dispuestos a pagar por comida de verdad entregada en su puerta, calentita. Si abres un perfil en redes y te promocionas en los grupos de latinos en Londres, pasas de ser el que hace favores a tener un negocio de verdad. Hay personas haciendo más libras en negro un domingo en su casa cortando el pelo de lo que tú haces en 3 días limpiando oficinas. Usa tu cultura a tu favor. El mercado latino en Londres tiene dinero y lo gasta en los suyos. Y sí, está bien sacarle dinero al mercado latino local, el mercado físico, pero ¿qué pasa si te digo que hay una forma de usar la profesión que dejaste tirada en tu país, de ganar en libras sin siquiera salir de tu cuarto? Abre bien los ojos a la número 2. Esto es de lo que más rabia me da. Miles de latinos cruzan el charco con un título universitario metido en la maleta. Eres diseñador, contable, asistente administrativo o editor de video. Pero llegas al Reino Unido, ves que te piden un nivel de inglés nativo y certificaciones de instituciones locales y ¿qué haces? Metes tu título en un cajón y te pones el uniforme de limpieza o el de lavaplatos. Ya empiezas a resignarte. A mí me pasó. Yo llegué aquí siendo un diseñador gráfico y la vida aquí te cambia las reglas del juego. Pero hay algo que el sistema tradicional no te dice. El internet no pide pasaporte y no te pide un examen de Cambridge. Y eres bueno haciendo algo, hay alguien en España, en México, en Colombia o en Estados Unidos dispuesto a pagarte por ello. Existen plataformas como Workana, Fiverr o Upwork, donde tú puedes ofrecer servicios como freelance al mundo hispanohablante. Eres tú, tu ordenador y tus habilidades. Tú cobras en dólares o en euros y ese dinero entra directamente a tu cuenta, aquí en libras o a donde tú quieras. No necesitas decir ni una sola palabra en inglés, tan solo necesitas dejar la excusa de que aquí no se puede ejercer. El mundo cambió, los negocios son digitales y el español no es tu debilidad, es tu mayor ventaja competitiva ahora mismo. Llegamos a la tercera y te dije que esta es la más importante, la que me hizo hacer un clic en la cabeza. Es exactamente lo que estoy haciendo en este preciso instante frente a ti. La creación de contenido. Si tú sabes hacer algo bien, hay millones de personas que quieren aprenderlo y no me refiero a bailecitos de TikTok, me refiero a valor real. ¿Eres un experto organizando presupuestos porque tienes que sobrevivir con lo justo? ¿Sabes cómo arreglar un problema en casa sin llamar a un plomero británico que te cobra 100 libras por hora? ¿Eres bueno para cocinar, cantar, escribir? Entonces solo grábalo. Yo me vi en un momento donde las deudas y los gastos me ahogaban. Tuve que educarme, tuve que buscar la salida de las finanzas personales a golpes y decidí que no me iba a guardar esa información. Agarré mi móvil, aprendí lo básico de edición en CapCut y empecé a grabar, nada más.
Yo no estoy monetizando este canal ahora mismo, recién empiezo. No me están pagando por este video, pero estoy creando comunidad, estoy construyendo un activo para mi futuro. Tú puedes hacer lo mismo, puedes empezar a crear una audiencia hispana que confíe en ti. Tu voz tiene valor y el día de mañana esa comunidad que creaste desde un cuarto en Londres te va a traer libertad financiera, te lo aseguro. No viniste a este país para ser un esclavo moderno, ¿verdad? No dejaste a tu familia, tus raíces, tu tierra para condenarte a vivir 30 años limpiando la suciedad de otros hasta el día que te mueras. A veces solo falta que alguien te sacuda un poco y te diga despierta, hay un camino. Y yo quiero ser esa luz para ti hoy, la que me hubiera gustado tener cuando llegué perdido a este país por primera vez. No te voy a pedir que le des un me gusta a este video solamente para inflarme el ego. Te voy a pedir algo más importante, escúchalo bien. Si conoces a alguien en tu trabajo, un amigo, un familiar que está deprimido, que está atrapado en la rueda de la rata durmiéndose en los autobuses, envíale este video ahora mismo. Sé tú la razón de que esa persona despierte hoy. Suscríbete a Latino Finance si quieres dejar de ser una víctima del sistema y empezar a ser parte de los que la controlan. Y si ya estás generando algunas libras extras con tu pequeño emprendimiento, en este video te enseño cómo empezar a invertir desde tan solo 10 libras. No dejes tu dinero metido en la cuenta de banco y mucho menos debajo del colchón porque lo vas a perder. Y aquí te explico por qué sucede eso. Ya lo tienes, compañero. Ahora solo depende de ti. Nos vemos en el próximo video. Fuerza.